los tsev. Rau qhov tias kuv yuav kom yog tsis nyob no kom tsis tuaj tos kuv pais tim thaum no. Pais ntaus thwj ne. Yog koj ces niam tsis pom peb li os, rau qhov tias peb yog peb rov qab los pem ko, peb los pem ko ces lawv tsis pom peb li os. Nej mas tej yuav pom tab sis mas lawv tsis pom peb li os. Npaum li cas los yog los pem ko mas peb tuaj txog txiv laus ib niam laus ib los tuaj ib teg ib teg tuaj pem ko. Los ho. Los kawg mas me los, los twb los ib tuaj thiab ces peb tsis yuav los pem ko mas. Ib pliag tau noj no tas los mam li li cas ces mam li thiaj paub. Wb yeej los mas, peb yeej los rau qhov tias yog no yog peb tuaj ntaub ntawv tej ntawd ces tuaj tsis ntev tuaj ntaub ntawv ces yeej los li mas. Tsis los pom kawg mas. Mus pem Phav Xav koj paub mus kawg mas yom txiv los pem Noov Hais pem no yom. Noov Hais pem Phav Xav. Peb mam los ntawd mam hu nej mas nej mam qhia kev mas. Peb mus dhau no. Ua li ntawd los mas. Saib kiag lawv tus npawb ces mus, saib kiag tus npawb ces ncaj qha rau lawv lub tsev no. Poob siab thiab. Tsis tau, tau niag npawb. Mus pem, nram no tsis zoo si npaum pem 52, pem 52 zoo si. Pem mas lawv muaj tab laj ntau, pem thiaj li. Peb tsis tuaj 52, 52 nyob rau pem. Ua cas koj hais tas los ua luaj li os. No. Twb pom aib tid os. Aib tas kuv xauj tid. Peb tuaj ces kuv ntawd ib lub tsho kaub kaub lab tuaj pw pw tid. Hais ntau huab quaj. Tuaj ces hnav lub tshiab tshiab os, ces lub ntawd ces muab pw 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 ces. No koj tsis muaj zog nce os. Tej koj paub tawm ntawd koj rhais ob tsuam koj twb rhais tsis tau. Xyov xes. Ntshai tsam yus pais yus lub tsev phem yus txaj muag yus li cas. Tsis tuaj mas pheej kom yus tuaj, yus tuaj kiag no ces yus hu cov tus Tsis kheev. Phooj ywg, phooj ywg nyob tsis tau mus saib. Koj tuaj koj tsis saib kuv, koj, kuv tuaj muab tsis pheej tau lawm. Ua koj txhob tuag kuv nplos. Txiv txiv los kov, ntxhais los kov. Saib tus me me ais tod, thaij tus me ais tod tsis mas nws lub xeem los ntov. Lub ab noob yuam yoos poob ab noob quaj. Txiv los qhov muag rau ntua, ntxhais qhov muag rau ntua, swb nyias kov nyias. Me niam mus tim tshav nyob hoom ces, ua, tim tshav nyob hoom ces muab mam cov tsheb mus mog. Ua, koj tsis hnov kuv txhom ha. Es koj twb hnov kuv lub thiab ne. Es koj hnov kuv lub ua ntej os. Xav mas noj ib xuab moos tsis tas tus ntses no. Ntses koj yuav qab los koj twb tsis pom. Qab mas. Qab mus no. Ua cas koj cov qhauv si na. Peb tsis peb ua si peb xwb. Peb twb muaj chaw lub tsib qhov chaw tsiaj li no. Qhov chaw tsiaj li no. Koj yuav nco xov xwm 52 lub teb chaws luaj. Nco los mas. Nco Hmoob 52 lub xov xwm ib yam li hnub ib hnub plaub ib tas kuv tus ntsej pawv. Muab hle tso qab tau txaij tag kuv qhov pawv. Twg, dawm twg. Tas no nej mam pom. Kuv twb pom kuv noj lawm. Pug nrad, pug pem los pug tid li. Twb tsis deb ho. Peb mus ne. Peb nyob qhov twg mus? Nej tsis tau mus ces peb mus tid ces peb mus ncig tab laj ntawd ces peb mus tshiab qhov muaj xov xwm los ces peb mus tim tshav nyob hoom tas ces peb tawm tas ces 52 ces peb mus nyob hoom. Li ntawd mas. Hmo no peb mus kom txog tom no ntxhais tso ces tag kis peb mus peb hmo tod. Peb hmo tod ces tag kis peb mam mus tsev. Tag kis peb mam tawm los mus tsev. Ces koj ntsia koj lub xov tooj hoj koj nyas nyas li. Nyas li nyas tsis tau, nyas nyas cov muab daim xauj kab kab, xauj deb deb tsis pom, xauj kab kab. Peb mus no, koj pom peb nyob ntawm no, nyob muab nyob puag tim no li lawm. Yog, txoj kev ncaj nraim no. Koj muab kua koj ntxaus. Saib saib tus tsheb tag nas this. Saib saib tus tsheb tag nas this. Noj ib xuab moos no, noj tsis tas tus ntses ces ua ib siab tsis noj lawm. Ces ib chim tav su mam rov qab noj dua. Hab na hais tias noj ib xuab moos tsis tag tus ntses no na, kuj xav tias kuv puas txawj noj thiab, kuv ua me ntsuag tiag li os. Ntshai tsam ib pliag ces tas lawm thiab ua me me ntsuag xwb. Dej tso. Tag kis peb mus, peb mus si tus 52 tag kis peb. Peb tsis muaj sij hawm nrog koj. Tsis mas los. Nej kom pe, nej ko taw los. Koj tseem pe los peb yeej tsis tos, tsis pe los peb yeej tsis tos li na. Hab na, kuv tus laus no na. Coj lav laus no kuv cov hluas nkauj tshaj cov hluas nkauj lawm thiab na. Yog hais tias tau kuv mam mus dua. Ob tsis tau tus no ces ob tug me nyuam no ces, ob tug me nyuam ces plab me ncaws tag ntawd los pob tw los kuj poob tag. Tiam sis hais rau hluas nraug ne, peb pab tsis tau lawm. Hais tias yog peb tsis mus pem tsib taug ob ces tus qhav no ces neb puas nrog kuv noj? Koj thaij koj YouTube los? Ntawm no pais rau tom no. Thaum ub ces thiaj li rau no. Mas ib hnub peb los rau tub khob cia mus qhov no rau tim nws es yog cuaj lav los, ces qhov no rau tim tsev nyoob kuj tsis txog cuaj lav ko. Es txiv laus twb nyob rau tshav nyoob rau pem ne. Ntag. Kuv saib nkaus hnub ncaj ncaj. Ko taw puag tim, yog tuaj tom peb seb puas nyeej ko taw tid los puag nram no. Koj lub os. Kuv lub xwb ne. Peb cov mus ncig tab laj kom tsij pais xa koj mus pw twj ywm saum pas. Peb cov mus ncig tab laj, tab laj xaub seb koj puas tab laj xaub. Txhob coj pais saum ntug tub tub mias. Kuv nyob kawg xwb, mus los mas, nyob twg ntag. Tsam ua npawg Tooj hais, tsam peb tub nyiaj. Tej npav na. Leej twg sau lawv ces leej twg os na. Saib npawg Tooj nkawd qhov laij. Saib tau. Npaj noj mus txog nram no ces. Ntxawm, koj tej no haib haib os. Koj tuaj pem npab noj koj muab kev los koj nqa ib ntug thaij rau hauv na. Es koj hais tias kuv tuaj khaws lawv cov khas yam, ces kom muab nqa pom ces muab nqa ob niag nkauj ntawd. Niag nkauj ntawd cas es kuv thaij video, kuv thaij movie. Nyob zoo, ntawm no yog kuv mus khaws khib nyiab na. Nej nqa coj mus tso hauv kuv mam li tuaj khaws khib nyiab. Muab koj txhob nqa mus tso puag tim, ua tso hauv ua tso tim neeg khaws ua ntej os. Tso hauv xwb es kuv mus khaws xwb os. Peb yuav mus lawm na, peb mus tab laj xaub. Peb mus tab laj xaub ces ib me pliag tau mus tsaus ntuj ces peb pais hais tag ces peb pais tsev lawm. Hnub no peb mus pem tsib taug mus si tag kis peb mus kev khaws koj pais. Nrog hauv na. Tsuag kuv twb hnav koj na. Kuv xaj ces mus, kuv xaj ces tsis mus. Pais kiag. Peb mus ua si pem tsib caug ob nyob ntawd. Kuv yog tus huam nab tus loj tshaj plaws. Coj koj mus txaus pem uas lub 52, lub 52 pem kuv tsis tau pom dua. Los yog huam nab tus xwb kuv tsis tau pom dua lub 52 dag xwb, kuv yog neeg ej xwb. Yog hais tias leej twg xav ua neeg sib ntaus los yog xav ua neeg sib hlub, leej twg xav tau mus Npej tias txiv laus lub ces pom kiag cov tsev los koj lub ces tseem pom npej ib yam phem thiab. Tsis pom khwv kas no mas. Khwv kas koj swb no koj twb pom, no twb pom ne. Yog li ntawd kuv yuav mus lawm, sib ntsib dua kuv coj nej mus saib ib xo. No na, cov no yog ntu kev uas pais nram tab laj xaub na. Tab laj xaub yog lub loj tshaj plaws tim no na. Sib ntsib dua, sib ntsib dua lwm zaus na. Thov nej ho pab kom like thiab na. Nyob zoo os, sib ntsib dua, ua tsaug ntau txhua leej txhua tus phooj ywg.